أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Тахана хьажа оцу хьайн марде, ткъа ца хета хьуна цунах? Эхь ду ахь баьхнарг. Тхан цӀарах, районан цӀарах кхин къамел ма делахь, хьайн дера дахь. Даккхий къинош дагардечу хенахьа, диълагӀа елахь, пхиълагӀа елахь меттиг ю харцо тӀекхолларний, мотт эладита леларний. Аша и зарплата чомахь чу дахьа ма ца вина, шу бай яа еш дац, шу бай мала еш дац, шу бай даха деш дац. Ой, тхо ма хьийзадо аша, хьийзадана. Ой, ахь аьлла бохуш, тхо префекто цӀена дойуш ду, префекто директоршка дӀаолу, директорш тхоьга хьао. Делахь, хьан чу ваха цӀа а хилча, яа хӀума а хилча, дикане, воне ваха вайн паргӀато елча, суна ца вай тахана хӀун оьшу, вай дуьзна хьерадевлла цхьацдерш. Вай паччахьо нехан алапе сацош волу стаг, цунна сом сацош волу стаг, тӀаккха стаг вац иза, къонах а вац иза, борша а вац иза бохуша, дӀакхайкхош лаьтташ хилча, тӀаккха суна-м ца хи хӀун дан деза. Маца стагана квартира хилла шу районехь? 150 стагана. Мел дукха болх бина вай догӀун? Ас догӀун бюджетера ахча а долуш, нахера ахчанаш а долуш, мел дукха болх бина вай? Хьан район? Ялх садик йина вай, бюджетный доцуш, иза тӀаьхьара, хьалха тайна шуьца. Дом культураш тайна вай, шиъ школа йина вай. Больницаш тайна вай, некъаш дина вай. Спортзал, маьждиг догӀун. А хӀун ас миска нах оцу до ас? ХӀинца а догӀун, шу цигахь болчарна полностью догӀун, оползни зонахь болчарна массарна а догӀун, гӀо дан тӀаьхьаваьлла лелаш ву. Ас кхин хӀун дан деза догӀун? Но суна хӀун ала, таханлерчу дийнахь дина долу дика дохо ца деза. Йиъ школа, йиъ школа на 16-й год заложить йина вайн Ислам хӀора районехь, разный юьрташкахь. Ӏелюртахь на 600 мест, ЧӀулгартахь на 720 мест, Нойрехь на 720 мест, Бен-Юртахь на 720 мест. Маца хилла и санна? Сингаттам боцуш, гӀайгӀа йоцуш хир вац, я хьолада хир вац, я къевелла хир вац, цхьа а гӀайгӀа йоцуш волу стаг Далла гергахь цхьа а дика доцуш ву иза. Шадерг Ӏедало дан деза, шадерг вай Ӏедал мила ву, Ӏедалехь берш нах бу, шайн къа а хьоьгуш, дийнахь, буса къа а хьоьгуш. Тахана суна ца моьтту, сайн цхьаммо хьан деана охьадийр деза ца хета суна. Далла хьалха, сайн цӀийнден хьалха, сайн нахана хьалха, хӀокху вай паччахьан хьалха, махкан хьалха юьхьӀаьржа сайн къинтӀера довлар доьху шуьга. Цундела вай халкъе кхайкхам бо-кх, мотт эладиттинчу, даржийначун декъах вай декъаза ма довла. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.